Tangte kardom kado-vi aphanta. Puthot nanglitum aphan neli video nangvanpi thupo. Mane nangpaklang pon thupo si neli ahin pen chesik ponlo. Anpen te kado-vi subscriber korte ingjir do-an aphan sitame pen kardom pir pon thulo. Anpen te nanglitum la neli channel along akimi lang pute nanglitum la neli channel hedi tengne nipin pen nang subscribe ik tha, nang support dun ik tha lapen te like, comment nangpi dun ik tha la neli channel along. Anpen te pini avideo lapusonsi neli nangpaklang ponji nanglitum hedi. Neli akethek kali he, puvoiphit nangpaklang pon nanglitum kecheng pen kejut an nanglangpo pusi neli nanglitum aphan nangji thelo. Anpen te labangso video nanglitum kecheng pen kejut an nanglang dun ik dei, neli nangpaklang pon nanglitum ta nanglang dun ik bom he, neli ta nangpaklang pon thupo laso video. Anpen te to cheng pon thu ik nang video non abang. Friends atum, tangda punon. Neli penang an pu tanglo. 50% an ke munai tanglo he. Mane, yo, neli lasi pini nangliphan kibung paklang ponji pu. Mane di, kopilo ili arleng ke bisir pu hedi. Phelo bisir he. Laso phelo bisir kibu kecharli lang neli ta dei. Kibu kecharli lang lasi di neli chokche sitame nanglitum he. La neliphan comment box along nangthan ik he. Chokche lang, choklo sitame di comment box along pidun iknon. Non neli hedi, bu tang kaikai ilo atha half percent ano tang ke di 50% non 50% bak de neli tang ikpon ke laso. Nanglang dun ik tha dei, neli ta kecharli lang atha. To. Yo friends atum yo ketang lang yo. Mane ajin tak hedi, ajin tak ke champinak ma hedi. Amat la-an bu me-o-edet, non si leng phlak phlak mati di. Amatsi bu abang bu me-o-edet yo. Asap ban yo. Bihek mane hedi asap yo, pi bisir ta. Mane dak ari monai nanglang non hedi. Ari monai lo teng ke en use mepo la. Dei, neli ari monai. Hello friends atum yo. Finally non tanglo mati di. Anke nanglitum hedi la neli channel along nang subscribe ik vek tha. Anpen te like comment nangpidun ik vek tha neli ta di. Kecharli lang lason kibu kecharli lang mati pini heno first time lo kibu. Ta choklo he yo. Mane ajin tak abang akereng saidi ma hedi pu kelang pangthek ke delo. Bipan bijon dak dolo. Lasi nangli te di neli channel along la langno dak to ho langmesen tame di, comment box along pidun iknon anpen like isi pi vek tha. Anpen nanglitum hedi la neli channel along support dun ik tha, kanghon pen nang subscribe dun ik vek tha la neli channel along. Tangte pini abang video ke la-an vetpo lasi paklang thekchotpo puthot arni keme, arni kaprek chetong thik nang, dome thak me kardom, kado-vi aphan dei ho.